Al fin lo había dominado. Era hora del gran final. ¿Cómo iba Jorge a tocar en el concierto con un solo platillo? Bueno, tal vez solo necesitaría uno. No, definitivamente dos. Quizá pudiera encontrar un reemplazo. Algo grande y plano como su platillo. El libro era un cuadrado con 4 esquinas. Y el platillo era un círculo sin ninguna esquina. Tal vez lo que necesitaba era un gran círculo plano. Y sabía dónde encontrarlo. Parecía que después de todo, Jorge no podría tocar en el desayuno de panqueques de mañana. Necesitaba un gran círculo plano que estuviera hecho de lo que fuera eso. ¡Giorgio! ¿Qué es lo que sucede? Veo que reemplazaste uno de tus platillos, ¿eh? ¡Oh! ¿Quieres que te la preste? Pues claro. Pero cuídamela muy bien, ¿eh? Con un platillo en cada mano, Jorge estaba listo para el desayuno.